ちょっとそういう言い方をするとちょっとわけわかんなくなると思うんで、丁寧に言った方がいいと思うけど、ね。Now he's going to explain step by step. まあとにかく、まあバイデンだけじゃなくて、まあ岸田総理も、スピーチしたわけだし、So not only Biden, our Prime Minister Kishida made a speech. まあそれからまあ例のウクライナのゼレンスキー大統領も今日国連でスピーチをしてるわけですね。And the Ukrainian President Zelensky also made a speech. まあとにかくまあ It was the first time that he went there and met those leaders face to face there, right? まあそうだね。まあいうことなんですけど、まあアメリカではですね、まあ当然そのバイデンのスピーチが話題になってるんでしょうけども。In the US, of course, the speech by Biden is very like it's on one of the hot topics. まあで、まあ早速批判が出てるんですよね。And I think I'm seeing criticism. どんな批判が出てるか説明してあげてください、皆さんに。I just checked into Truth Social to see what Trump is saying. He was not exactly talking about Biden, or was he? I don't remember. But basically what Trump was saying on Truth Social was that, before the U.S., like the United States have, the Biden and the U.S. has spent so much money for Ukraine, and in the meantime, Europe is not being fair compared to like when you consider like how much the U.S. Has so far contributed to the war. And so he was saying that Europe should be like equalize, to share the burden and so on, and then so that the US can go forward, which I think it's like a fair まあつまりまあ日本の視聴者の皆さんに説明すると、まあ要するにバイデンは、ウクライナにまあこれまで通り支援し続けますよと。まあ分かりやすく言ってそういうスピーチをしたわけですよね。まあそれに対してトランプ大統領は批判をしていると。で、まあ批判の基本的なまず理由は、まあというかまあメインなトピックとしては、まあお金の話なんだね。要するに税金の使い道ですね。まあ要するにアメリカの国民の税金で、まあこれ以上いくら垂れ流し続けるのかと、そのね、でその結局ヨーロッパとかなんとかがもっと公平に負担すべきではないかと、そのなんでアメリカ国民だけこんな莫大な金をまだ使うのっていい加減にせよっていう要するに批判をまあトゥルーソーシャルでやっていると、まあいうことでトランプ大統領だけじゃないでしょ。And I saw like Sean Hannity taking it up. I haven't seen the program though, but I just saw the title. Like, I think it was titled as the Biden's disastrous talk or something on the UN. I haven't looked into it, but I could sense the negative feedback. So. 誰が言ってるって？ショーン・ハナティがディザストラスって言ってるね。って言ったと思うけど、ちょっと詳しく見ないと分かりません。さっき開いてたのに。今このままで調べていいですか？ Fox News. It was on the top news, of Fox News. No, I mean, top news is this, but there was Sean Hannity somewhere, like under here. Maybe it changed. I don't know. だいぶ下に行っちゃったんじゃないの？変わったかもしれない。じゃなくて飛ばしすぎたんじゃない？もっと上なんじゃない？いや、下の方だったよ。I can't find it right now, but yeah. Anyway, I should change it. Yeah. ショーン・ハニティっていうね。フォックスのバイデンって調べは。これ前のやつはね。なんかちょっとすぐには出てきませんけど。I can't find it right now. Oh yeah, here it is. Wait, I found it. Like I can't air this because of the like you see the title, Hannity, let's talk about Biden's disastrous UN speech. Right. So like he's talking about it. Yep. まあということで批判が出ているということですよね。まあ皆さんどう思いますか？ What do you guys think of Biden's speech? Like, I mean, it's important to stand with Ukraine because, like, we have already started it, and it's about like we need to, do it in the right way to close it,
And we can't just walk away, just like Biden did in Afghanistan, for example, right? 私の見方から言うとですね、まずアメリカの、トランプ大統領がバイデン大統領を批判するのは大統領選挙があるから、それは当然だよね。バイデンよくやってるなんて言うわけがないわけだからね、当たり前なんだけどね。Of course, Trump criticizes Biden because of the presidential election. だからそれは当然なんだけど、それを置いとくとしても、アメリカのコンサバティブな人たちがですね、俺たちの税金ばっかなんで使うんだと、もういい加減にせよという気持ちはですね、まず気持ちとしては理解できる。So we can understand where American conservatives are coming from when it comes to the war, like too much expense on the war. で、もう他のね、ヨーロッパ、そもそもヨーロッパの戦争なんだから、ヨーロッパの国がもっと負担すべきじゃないのか。それはその通りなんですね。And what Trump says is so true when it comes to that. Europe should, like, it's a European war, so that European countries should share the burdens more. それはその通りなんだと思うんですよ。And that's exactly how it is. だけど、じゃあだからといって、だから、例えばトランプ大統領の時にはね、NATO がね、NATO は本来防衛費を GDP の 2% を負担すべきなんだけども、実はヨーロッパ誰もやってなかったわけで、ほとんど誰もやってなかったんだけど。So NATO should, their budget, national security budget, like what's the word? Defense budget for NATO countries should be around at 2% of their GDP. で、やってねえじゃないかと。それちゃんと出せよと。トランプ大統領。So Trump is saying like, what's wrong? トランプ大統領が大統領の時に言ったわけですよ。That's what he said during he was in power. で、実際そういうふうになってきたわけで、それは言ってることはその通りですよね。Just like Trump was saying before, it is その言ってることは正しいと思うんですよ。So it's correct what he has been saying. で、ただ問題はね、じゃあだからといって、手を引いていいのかって問題なんだよね、ウクライナからね。Because of that, should we withdraw from Ukraine? is another question. Like it's a different story. そういうことなんですよ。で、例えばアフガニスタンからね、バイデンがとんでもない手の引き方をしたわけだよな。You know how Biden administration withdrew from Afghanistan in such a wrong, outrageous way. それこそディザストラスだったわけですよ。And that was disastrous. で、だから今この現実に戦争が起きている状況の中で、手を引いてしまうことが、何を生みかということはやっぱり別な問題として考えないといけないことだ。Currently, we are all in the war, so 戦争最中だから。だからそこから手を引くっていうことがね、どんなことを結果を生むかっていうことはやっぱり。How we withdraw from the situation will create a different problem. で、それはあくまで分けて考える必要がある。So we gotta separate that. だからお金がどんどん出ていっていることに関しては頭にくることは理解はするけども、それは別な問題なんだよね。We can see where the frustration of Americans are coming from, and there is the money issue, but at the same time there's that aspect. ということを考えるべきでしょうということなんだ。So that's something that we need to consider. じゃあだからといって無限にアメリカ人にだけに出せって言ってるわけじゃないんだけど。He's not saying that Americans should, like spend money more. そんなことは言ってない。で、その上でなんだけども、なんていうかな、今回のバイデンのね、スピーチに関しては、日本でのね、ニュースでもすべて出てます。As for Biden's UN speech in 日本のニュースでも全部出てる。It's reported in Japanese media. で、基本的に日本のメディアはですね、全部ね、多分いいこととして報道されてるよな。Japanese media outlets, Japanese media outlets, they are saying that it's a good thing that Biden made a speech to say that the world should unite and stand together for Ukraine. で、それが基本的な世界の見方であるということはもう現実としては存在しているということですよね。
So the reality is there うんうん that だからそのアメリカの皆さんからすると両方の意見があると思うんだけども、日本には存在しないんだな、残念な so がら。 Americans see things differently. You know, the country is divided when it comes to the war in Ukraine, but over here in Japan, for example, うん like we have one way of viewing, like well, we need to stand with Ukraine. うんそれはそれが正しいと言ってるんじゃなくて、 And- 日本のメディアの今のそういう報道がそういう現実ですよってことを皆さんに伝えてるわけだし、 Then 私はね。うん we are not saying that, you know, that's right, you know, but that's just how it is here. うんうん Like that's まあまあ what そう the いう状況 media なん here で is す。 saying. コメント大丈夫、拾わなくて。うんうん Let's take some comments. I don't really watch Biden because I suffer from second-hand embarrassment from his being basically a zombie. Yeah. ゾンビみたいだよねって。誰がバイデンが。だからちょっと恥ずかしいと。It's painful to watch him yammer on a half aware of what's going on. 状況が分かってないのになんか喋ってるのがちょっと心配であると。Americans are tired of our bad economy while sending billions to Ukraine. Politicians who push money to Ukraine are out of touch with the desires of the common citizens. うん It's political suicide. That's a good point. NATO isn't paying its fair share. Yeah. うんうんまあまあそうだね。うん The Ukraine thing is weird because I belong to the deplorable half of America and feel no real stake in our leadership or its wars abroad. ちょっと遠すぎるしってことだね。うんもう関係ないじゃん、その戦争とうんいう本音が出てます。I'm a Russian as far as our liberal political class is concerned. I just happen to live in America. Oh, you're Russian. Huh. Interesting. うん I see. ロシア人でありますと。で、たまたまアメリカに住んでいると。If Ukraine had negotiated a peaceful release of the Russian eastern areas of the beginning, I don't think there would have been a special military option. もしウクライナがロシアの東側のエリアのリリース、手放すことをピースフルに平和に手放すことをニゴシエート交渉していたならば、最初からそうやってれば特別な軍事作戦とか必要なかったのかな。まあロシアのっていうかですね、ウクライナの東側ってことでしょ。 You mean まあつまりそのロシア人がいっぱいいる地域を手放しちゃよかったんじゃないのと、そうした You 戦 mean 争 like な。 Ukraine's parts of Ukraine where Russians are living in? まあまあだからそのドネツクとかルガンスクとかっていうことだよな。Like those states that like you mean that they should have だけどそれはなんで手放さないといけないのってことだよな。 But then for Ukrainians, like why would they want to let go of the じゃあ例えばそのカリフォルニアにメキシコ人が増えたらメキシコ手放しますかっていう話 It's like だ for America, like for example, like if California is flooded with Mexicans, would you let go of California? Right? So yeah. Oh, you're not Russian. I see. I am Russian in the sense that I am an enemy of Americans leaders. Oh, I see. I see what you mean. だから文字通りのロシア人じゃなくて、そのアメリカのリーダーたちの敵であるという意味ではロシア人っていう比喩が。まあだから何がまあ結局どうすべきかなんでしょうけどもね。まあ基本的にはもうだからじゃあロシア勝っていいのかっていうことなんだよね。So ultimately the question is, should we let Russia win? That's something that we need to think about because it's there's the winner and the loser. So if Russia is the winner, then what are you gonna do? でもまあこれアメリカの、ね、コンサバティブの人たちにとってはね、難しい問題になってくるんだろうけど、アメリカの国家としてのねっていう考え方しないんだろうけどね、要は今の世界秩序ね、ワールドオーダーっていうものが維持されることはね、アメリカの国家全体の国益になってるはずなんですよ。アメリカのワールドオーダー。いや、今の世界秩序がね、カーレントワールドオーダーっていうものがね、アメリカの国家。If the current world order is maintained, then that fits the national benefits of
or national interests of the US. だけども、そのナショナルインタレストなんだけども、それはね、じゃあビッグカンパニーの利益であって、我々要するにグラスルーツのね、アメリカ国民の利益じゃないじゃないかっていうのが多分コンサバティブの人たちの言ってることだと思うんだよね。American conservatives are probably thinking that, but the national interests, like the benefits for the US, is like what it means is the benefits for big corporations and not the citizens. So that's a problem. っていうことなんだと思うんだよ。だけど、それはアメリカ国民にとってはそうだと思うんだけども、For Americans, that's true. だけどその世界全体から見ると、いやいやさ、今の世界秩序はアメリカの利益になってるんでしょって、じゃあアメリカが負担してくださいよって、それはそういう話になるわな。But when it's seen from outside of the US, when we see the current situation, current world order from the world, then the current world order is, of course, it belongs to the US, and so therefore the US should pay for that. というふうな話になるんですよ。それが正しいと言ってるわけじゃない。We're not saying that that's the right way to think about it, but that's the logic. っていうふうになってるってことだよね。That's the logic that we have in the world. だからそれが正しいかどうかという問題ではなくて、今のその世界全体の。It's right or wrong, but it's how it's built in this world. そういう全体像の中で、物事が動いてると。だから結局どこに落ち着かせるかなんだよな。So it's about where we should settle this in. いずれにしろこのMexico can have California. I've heard of California being independent before. もともとはでもちなみにね、カリフォルニアってね、メキシコだったんだよ。Yeah, California belonged to Mexico. オリジナリーはね。America is overrun with foreigners, and I'm supposed to care about a war in Ukraine. なんで？ね。外国人にオーバーラン、なんだろう、牛耳られてるとかそんなんかな。そう。だから遠いんだよね。Yeah, just like the thing about this is that like Japanese people relate to any foreign country, we feel them close whenever we hear a problem and we want to help. That's our like national mindset or mentality. But actually, when we think about the US, we don't know anything about the problems of Mexico or South America, and so on. Like we don't even know about your neighboring countries. And so like it's weird when we demand the US to understand this and that, like the US is looking at the whole world and you guys are so busy and you're spending so much money everywhere, investing it everywhere. And China, on the other hand, of course, they are cheating all the time. So it's easy for them to invest in other countries, unlike America. So there's a competition. でもね、気持ちはわかるんですよ。例えばね、日本でもね、ウクライナの戦争に金出すところはまだわかるんだけどね、もう正直言ってアフリカのよくわかんない国でね、なんかよくわかんない災害が起きて、そこに ODA で何千億出しますとか言うと、はぁみたいな思うでしょ。日本人だと思う。なんだそれと思うけども、それと一緒だろうね。多分感覚的には一緒なんだよな。What we are guessing is that the feelings that you have, like what American conservatives have right now for like paying like your tax money being sent to the Ukraine and so on, and you are upset about it. And when we think about that, like it's different. But when we think about our government sending our money or technology to like some African country that we don't even know of, then we're like, why are we spending so much money into the country that we don't even know, like generally? Yeah, so that's like we can get what you mean. だから理解はできます。理解はできます。だけどこのウクライナの戦争ってことはやっぱりね、我々が今例として挙げたアフリカのよくわかんない言葉悪いけどね、実際アフリカのよくわかんない聞いたこともない国に金を出すって話と、ウクライナの戦争に金を出して、これはもう世界秩序に影響を与える話だからね、もう申し訳ないけどアフリカのどっかで何かが起きたら知らんがなみたいな話だよね。もう関係ないと正直言って。本当知らんという話なんだけど、このウクライナの先生はもう世界秩序に影響を与える話になってくるので、like when it comes to like some African country that we don't know of, like it's rude for us to think like that, but at least it doesn't affect
the world order. うん But the war in Ukraine, that affects the world order. うんうん So と考えるわけだ。 that's how we think. うん、まあその問題だけど、でも気持ちはだから我々にも分かりますよということだ。 But we understand like where you are coming う from. んうん、ないうことですね。はい。 Yes. じゃあちょっと次のニュースいきましょうか。 The second news, let's talk about something else. なんかカナダがやってんだろあ、これは日本語だね。これいいや。Did you guys look into like India-Canada situation? Because it's something that you shouldn't ignore, in my opinion. Like this account summarized it well. うん、読んであげて。 Can you see? So, Canada, India. Trudeau accused India of involvement in murder of Hardeep Singh Nijjar. I can't read, sorry. A Sikh leader killed in June on Canadian soil. Trudeau says there are credible allegations linking India with the killing. Canada expelled an Indian diplomat over the case, while India retaliated by expelling a senior Canadian diplomat. India strongly rejects the accusations, calls them absurd and motivated. Comes on background of tensions between the two countries, with India complaining that Canada has not done enough regarding Sikh separatists who it calls anti-India elements. で、まあ要はですね、これ日本語で見てる人のために言うと、要するに、インドにはですね、シーク教っていう、まあ、インドはまあヒンズー教が一番多いわけなんだけど、あとまあもちろんイスラムもいるわけなんだけど、シーク教っているわけだな。で、日本人がイメージするね、インド人のこの頭にこうターバン巻いた、インド人って、あれは実はインド人のその、ヒンズーじゃなくてヒンズーのインド人じゃなくて、実はね、シーク教徒なんですよね。だから日本人はみんなあれがインド人だと思う。So when we Japanese people like think of Indians, we think of like the old man, Indian man with like all this like it's towel looking, but like you know what I'm talking about, the white stuff on their head, and we think of them as like India, and then they must be Hindu. でもいないんだよね、あれインド人にもいないからね。But in India, like we don't get to see them, right? で、もう問題はそのシーク教徒ってのがまあいろいろ分離独立運動っていうのをね、まあ、まさにインドからの独立運動っていうことをまあやってるわけなんですね。パンジャブ州っていう、まあ、パキスタンのあっちの方に近い、まあ西、まあ、北西部っていうのかな、なんだけども、で、まあインドの北西部でもまあ合ってるし、まあ実はいろいろなそのテロとかも起きてるわけなんだけども、And the Sikh people are actually just like the tweet said, they're like separationists. So で、昔例えばね、trying to get independent. もう大きなそのテロが起きたりとか、そのインドの首相を暗殺したこともあるんだね。インディラ・ガンジー。They have also assassinated the Indian prime minister before. で、今またなんだ首相名前出てこなくなった。モディ首相とかもヒンズー至上主義で、まあ、反発がいろいろ起きてるわけですよ。Even Modi, Prime Minister Modi today, like he's Hindu. いや、ヒンズーとかヒンドゥー、いわゆるまあヒンズー至上主義っていう。なんていうんだろうな。要するにまあヒンズーをまあ非常に重視する。He makes much of Hindu. で、まあ他のが軽んじられてるわけですよね。And so other religions are not very much respected. まあっていう状況なんですよね。だから対立が深くなってるわけなんですよ。で、そういう状況の中で、で、シーク教のリーダーがカナダで殺されたという事実まではこれは事実として存在してるんですよ、実際に。And the Sikh leader was killed, and that is a fact. だけど、まあそれがインドの外交官が殺したかどうか、それは事実はわからない。And what we don't know is whether India has the link to the murder, right? But Canada is judging that it has to be tied to India. Oh, super chat! Thank you, Wow, Daniel. thank you. Thank you. Love these talks. Thank you for coming and having a chat with us.
で、それで、問題は、それでお互いに外交官をね、追放し合った。だからそれでもカナダがSo expelling each other. カナダが先に、インドの外交官がこの暗殺事件に関係してるって追放したら、インドがふざけんなって言って、今度インドにいるカナダ人の外交官を追放し返したっていうね。いうことで、インドとカナダが今対立が起きてるんですよね。っていう状態なんです。Canada first said like, oh, it has ties with Indian government, so then they kicked out the Indian diplomat, and India is like, what did you do? And then they expelled the Canadian diplomat. で、このニュースでね、何が言いたいかという一言だけ触れておくとですよ。What we need to make a comment on regarding this is つまりね、インドっていう国のね、いい意味でも悪い意味でもね、多様性なんだよな。多様性って言い方よくないな、要するにね、複雑さなんだよな。What we need to refer to is the complexity of India. Like similar to diversity. でね、これはアメリカの皆さんにっていうよりもね、日本人の視聴者に話をしたいところなんだよね。Rather wants to talk to Japanese people about this because you are probably familiar, but not the Japanese people. 日本人のね、特に日本の保守の人っていうのはですね、インドは仲間だと思ってるわけ、みんなね。Like Japanese conservatives, we believe that India is our ally, like from the bottom of our heart. なんでかっていうとね、そのアメリカ、安倍さんがね、特にモディと仲が良かったって。それが一番大きな理由なんだよな。And the reason why is because the Shinzo Abe, he was very close to Prime Minister Modi. それが一番の理由で。And that's the biggest reason. で、それからこの間も話したけども、そのなんだっけ、クワッドね。And just like we talked about some other time on this live stream, there's Quad. だからアメリカ、the US, Australia, オーストラリア、インディア、そして日本っていうね、のそのクワッドっていうその仲間、我々は仲間なんだと。So like we are allies, right? Like fighting against China. 中国に対抗してるんだと。で、その4カ国で結束しようと。だからもうそのインドは仲間だと完全に日本の保守は思ってるわけだ。Japanese conservatives are like, yes, India.Together we stand, right? で、自由で開かれたインド太平洋戦略で価値観を共有してるって、よく言うわけですよ。And we repeatedly say, like even the media repeatedly say that, oh, like India shares free and open Indo-Pacific strategy and so on. ファンダメンタルヒューマンライツ、ファンダメンタルバリューだな。Fundamental value. をシェアしてる国だっていう。Yeah, we have like common values, right? So that's what we emphasize on when it comes to the relationship ところが実際インドはそういう国ではないんですよ。はっきり言うとね。いいのかそれ。いや、もう実際そうなんですよ。いや、明らかにだって完全な民主主義国家ではないんです、絶対に。He's basically saying that, but that's not true. That India is だからもうその完全な民主主義国家、アメリカ、ヨーロッパや日本のような民主主義国家ではない。India is unlike the US and European countries. India is not a true democratic nation. そういう意味ではね。だからインドは自分たちではね、世界最大の民主主義国家って言ってるわけなんです。India claims themselves saying that they are the biggest democratic nation. 確かに選挙はやってるけどね。And of course, they have elections. だけど現実にはね、そのカースト制度とかね、あるでしょと。カースト制度なんて民主主義じゃないでしょと。They have the traditional, what you call like, what we call caste, the class. 身分制度だな。わかんない。Let's say, I feel like I googled this before. Caste system? Caste system, yeah. Like some people say it's racism or some sort. そのシーク教徒の問題もあるしね。And then there's the problem of the Sikh people. でもちろんパキスタンとの国境のあたりのねイスラム教徒の問題もあるわけですよね。And of course, they have the border issue with Pakistan. で、いやそのボーダーイシューじゃなくてそのパキスタンとの間のあたりにね、いっぱいイスラム教徒が住んでるわけですよ。There are Muslim people of India. インディアの、で、パキスタンの国境のあたり。And they live around the border between India and Pakistan. で、その人たちもやっぱりね、So they are the minority of Indian. で、そこの問題もあるわけですよ。So they have the problem. だから実際ついこの間までそこにね、自治権が与えられて、自治ね。それは
だけど、モディ首相がなんか取り上げたりとかいろいろしてるわ So けで they すよ、 had 実はね。 the rights for autonomy, but Modi got rid of that. だからいろんな実はね、問題があって、 So there are lots of problems in India. で、それはもうしょうがないんだね。あれだけの人口が抱えてる巨大な国だか But ら。 it's a huge country with like a lot of populations. Of course, like problems like that happen. だけど、だから、我々日本の保守派はよくね、価値観を共有した国だって言うけども、現実にはちょっと違う状態がいっぱいあるわけですよ。So of course, like Japanese people, like Japanese conservatives believe that we share the common values with Indian people, but the reality is that it's just like we talked about. で、 just もちろんそれが最近よく分かってきてるのがね、もう一つの問題としては外交的にもね、ロシアと非常に近いとかね。 now. And what we are finding out recently is that they are close to Russia when it comes to diplomacy. で、中国ともの上海協力機構にも加わってるとかね。 And あれ、英語なんだっけな、上海だから、 SC なんだっけ、協力だからね。上海コーポレーション。そう。Shanghai Cooperation Organization ね。 Organization おー、やるね。SCO。SCO。So they belong to that イ also. ンドもね。だからその日本、我々欧米側にも来るけども、インド、中国側にもね、半分向こうにも半分足が入ってるでしょうと。So like when we look at them. そうそう。 When we look at India, India is of course like on the side of us, but at the same time their other leg is in the side of Russia and China. そういう問題は発生してるわけですよね。で、それがやっぱり今回のそのカナダとの間でね、その表に出てきたってことやな。So this conflict with Canada, right? India-Canada conflict right now, it is just revealing or exposing the problem. だからインドの抱えてる矛盾が表に出てきた Like 形。 the what's 矛盾をど忘れした。なんだっけな。コンプレックス。違う。contradiction. Contradiction. Yeah, India's contradictions is coming out. この問題でね。 Like through this case. 一番下書いてあるようにブリックスでもあるんだ。その通りだね。 Oh yes, India is proud to be in BRICS. Yes. で、 But I have to say that I read this Indian experts viewpoint regarding India's standpoint or diplomacy, and basically like we need lots of different kinds of roles in the world, and India is what he called like omnidirectional diplomacy or something like that. Like it's omni, like looking at all directions, and that's something that only India can do, because other nations, like we are black and white, like right, like America, Japan, like yes, we are friends, and China, enemy, right? So all like black and white, and we can negotiate, and so we need a middle guy, right? So India is there, so like it's about who stands where, I guess, but yeah. でもやっぱりこれからのね、やっぱり問題っていうのはやっぱりね、インドがこれから経済的にね、さらにね、力をつけて経済的に大きくなるということは、さらに軍事的にもさらに大きくなるということはもう明らかなんで。But the thing is that India is rising, obviously, so like even militarily speaking, like ね、もちろ they're gonna ん have a 技 big 術 role. 特にコンピューターの技術なんかももうさらに進んでいくわけだから。 And their computer science too, like their technology will be イン developed ドをね、 even どう more. ね、こちら側に取り組んでいくのかっていうのは大事な問題になってきますよね。 What matters is if like how to get them in our side, to our side. だけどインド人って難しいんだよね。Like Indians are difficult. We're he's speaking from his experience. Because we have many Indian friends. And some are very sophisticated, right? Like very westernized and Americanized, or Europeanized. They're very easy to talk to, and they have like exactly the common values even with us. And という人もいるけどね。 they're 大部分は違うでしょみたいな。 the majority. Like we're not looking down on Indians. Like don't get us wrong. It's just that like we feel the cultural difference so much. Yeah. Like even just to have a debate. I mean, it's not even a debate. Like we got together with like our allies, our friends.
Meeting as ね。activists. Like we had a meeting together, and there are lots of different people from different cultural or ethnic backgrounds, right? And we are talking to も each う常 other. にインド人が口を挟むわけ And よ then ね。 every time we are just going through the list, like, yeah, let's just check. Like, we understand this, right? Okay, check. We understand this, right? Okay, check. So we are going through the list, right? And then the Indian guy, In my opinion. in my あ、suggestion,今サジェスチョンか今サジェスチョン。もう全部毎回言うんだよ。 the Indian guy was like every time in my suggestion, and then he made a comment every time. Like, well, thank you. Okay, thank you. いや、だ It から was ね、 so hard. 世界のね、国際会議の常識としてね、会議を成功させるにはね、いかにインド人を黙らせるかっていうなんか鉄則があるらしいんだよ。本当に。My husband just said that there's like a principle when it comes to international 国際会議だよな。 international meetings that it's important to silence Indians. Sorry, Indians, no offense. もう人による I んだよ think that it's a cultural thing, and also it depends on like what kind of position you are in the society. うんまあいろいろありますね。はい。But Chinese people speak so much too. Like they are so ああ、 loud. はね、 They're 中 so- 国人の場合はね、声がでかいん Yeah, だ。 yeah, Chinese people are loud. Like really loud. とにかくでかい声でごま And かす。 it's not the logic, it's about the loudness そうそう。 that wins the argument. That's their culture. うん So yeah, we Indians are with Japan forever. Woo! あ素晴らしい。 Yeah, もうね that's、wonderful. もうインドはね、どれか仲間でありたいと思ってま Yeah, す we よ。 want to be with India. うん。とにかくインドと仲間であることは And すごく大 I'm 事。 fascinated by Indian like Bollywood and music industry. Like it's so huge and it's so developed. Like probably like Westerners have no idea. Like, but Bollywood, amazing. まあいうこと。ちょっとそれそう言っといて。 Very じゃあ次 well. 最後、次のニュース。はい。処理水の問題に行きますね。処理水の問 We 題。 want to talk about the treated waters from で、 Fukushima. 特にね、アメリカのね、これね、アメリカの大使館、まあ、いろんなアメリカの政治家とかも含めて、日本のね、福島の魚をね、一緒に食べてくれたりとかね、いろいろとにかく世界中が日本協力してくれていることに感謝したいと思いますね。 So as Japanese, we want to thank all the world leaders that are, eating our foods from Fukushima and, standing on the side with us when it comes to treated water, which China keeps bashing us for saying that it's harmful, まあとにかく which is not scientifically まあ、 speaking. とにかく科学的な根拠ではなくて、政治的に日本を攻撃するために、汚染水とね、言ってる国は3カ国だけあって、中国と北朝鮮と、それとロシアなんですよね。There are 3 countries in the world that are complaining about treated waters, and that is China, Russia, and North Korea. まあいつもの3、It's the triangle, the いつもの same triangle. axis of, axis of evil なんだ。 Axis of evil いつも of の。 modern times. で、そこにくっついてるのが韓国の野党なんですよ。And there's somebody that is tagging along to the 3 countries, and that is the leftists of South Korea, like opposition party of で、実はそのサウスコリアのですね、オポジションパーティーのリーダーのね、イジェミョン、もう理財名なんだけども、漢字で言うと理財名が、要するにこの間大統領選挙で負けた方のやつなんだけども、今、オポジションパーティーのリーダーなんだ the けどね。 opposition party leader, Mr. E. 彼がね、ハンストをやってたんですよ、実は。ハンガーストライキング。He was on hunger strike. で、なんかね、半月ぐらいね、ハンガーストライキやってたらしいんだけど、もう大体できるわけないだろうと、普通ね、もうなんか、プロフェッショナルなね、グリーンベレーとかでも死ぬだろうみたいなね、絶対やってないけど、夜こっそり食ってるだろうみたいな話があるんだけど。The leader of opposition party, he was on hunger strike for like half a month. And that is such a long time. Like ordinary citizen, ordinary person, right? しかもじいさんだからね。Who is very old cannot go through that, right? So like there's a rumor that he's eating at night behind the scene. で、実は昨日かなんか倒れてね、なんだっけ、要するに救急車でね、運ばれたんだけど、ね。Last night he
passed out and like he was sent to the hospital by ambulance. で、それがね、実はね、理由があったってことは今日分かったんだけどね。And then we found out the reason why. なんとね、彼がね、汚職でね、今日ね、起訴されることになりそうなんだ。And the reason why is because he might be prosecuted. 4つの罪でね、なんかね。He might get prosecuted today. 4つの罪でね。for 4 crimes. だからつまりその。Conveniently, he just, you know, だからそ fainted, の、right? だからそのもう。要するに自分が汚職で逮捕されるっていうことに、もうそれがもう目に見えてるから、その前に反日活動でそのパフォーマンスを一生懸命て、私は頑張ってますと、政府と戦ってます、日本と戦ってますって PR だったんだよ。何それ。So the opposition party leader, he knew that he was going to be prosecuted for the 4 crimes, and so before that, he wanted to make some campaign, you know, like, oh, Japan is bad, right? And that's the campaign. And he did that dramatically, like hunger strike for half a month. And then he's like, and then prosecuted. なんだお前、自分が逮捕されるからパフォーマンスかよ。So that was the performance that he intended to. まあ、ということなんですね。Yeah, look good. いや、世の中いろんな人がいますよ。全くいろんなことが起きます。Many different things, like crazy things happen. あとね。I've been to India, I understand. Yeah, like what's interesting about India is that I have been, like we have been to India too in 2019, like right before COVID broke out. And we had the impression, like we used to believe that Indian people can speak English because of the history, but they can't. Like we were surprised. Like even though we stayed at this very expensive for them, you know, expensive hotel, like for tourists, right? Because like we are as a country, I guess that we can afford it better. And then so we stayed at like 5-star hotel, and the manager couldn't speak English, and we were like, "What? That's crazy." Yes. Doesn't China already own most of their land rights there? Where? 中国が土地の権利を持っている。どこでだ？ Okay. It's been 40 minutes. 国連の人権理事会にですね、我が国のですね、沖縄のですね、ガバナーがですね、行って、ジュネーブに行ってね、90秒スピーチをしたらしいんだよね。最近？いや、もう昨日かな。Yesterday or so, like very recently, our governor of Okinawa, he went to the U.S. Human Rights Council. UN ね。Human Rights Council. in Geneva だよ。in Geneva. And made a speech. で、アメリカ軍の基地がね、その沖縄にいっぱいあってね、もう自分たちは大変だっていうことをなんかとにかく PR してるんです。So, seems like he emphasized that Okinawa is going through hard times because of the US base. で、彼はね、もう日本の左翼の活動家の代弁者にしか過ぎないのでね、もうガバナーではあるんだけどもね。Even though he's a governor, he's only a mouthpiece of leftists in Japan. で、だからもうとても日本を代表しているスピーチではないということを理解しておいてほしい、ね。So we want you to understand that he is not speaking for Japanese people, he's speaking for leftists. で、もう残念ながらその沖縄の選挙で負けてしまったんですよね、結局ね。だからもう彼がガバナーである、もうその。Unfortunately, in Okinawa, conservatives are very weak, like in elections. Like, I mean, when it comes to governor level election, other like city level, like city council levels, like conservatives win. But when it comes to governor, somehow conservatives are weak. And we let the leftists win. でもこれで3回連続負けてんだよな。So the last time made it the third time that we lost. で、だから非常にきつい状態が続いてるわけで、ハードタイムなんだよな。Yeah, hard time. It's a tough situation. で、だからアメリカ軍ね、アメリカの軍のもう悪口ばっかり言ってて、アメリカの人にはね、申し訳ない気持ちもするんだけど。So constantly he speaks negatively about the U.S. base and American people and
でも我々はアメリカを必要としているので、まあ、 But それは you know, people with common sense like us, うん conservative people, うん we need America. いやでもコンサバティブピーポーだけじゃないと基本的に日本国民は理解してるの、基本 It's 的 not には。 even like conservative people, it's like generally speaking. I guess the people with common sense. Like we know that we need the US. まあそうなんだけども、残念ながらね、沖縄の選挙では負けてしまってるっていう状況は。もうそれはね、 Unfortunately, 沖 in 縄の自民党が election ね、 we まあ lose. 分裂させられてるんですよ。 The thing is that the conservatives in Okinawa, there are many conservative people, but they are divided. まあそれは多分さまざまなね、工作活動がやっぱ入ってるとしか And 思えないね。 we can't help but think that there's some manipulation by spies going on. まあだから何とかしたいと思ってるんですけど、まあちょっ So と we 厳 want しい to 状 do 態が続い something て about it, but it's very difficult. まあいう状態なんですね。まあだからまあお金使ってね、なんか90秒スピーチしてきたとか、もうどうでもいいかな。 So the governor spent like their tax money to make a speech at the UN, like at the Human Rights Council. もう It's crazy. But we were watching TV today about, you know, the cooperation with the US or US Philippine cooperation, like military cooperation too. Like we were watching the documentary about it. Yeah, and we realized that Okinawa has to give the permission for the US for the American troops to use the land. I mean the base or something like that. It's like they have to give the permission to America, う right? んまあそうだね、4つ新しい基地って、まあそれニュースなんだけども、結局ね、So フィリピンには実はね、これアメリカ人でも若い人は知らないんだろうけど、昔スービックとなんだっけ、クラークか、スービック海軍基地っていうのとクラーク空軍基地っていう、まあ、巨大なね、空軍と海軍の巨大な基地がフィリピンに昔あったんですよ。there were famous base in Philippines. スービック。 Subic, スービックだからネイビーベースと、 Navy base, ク and ラークエアフォースベース。 Clark Air Force Base. でもこれ Yes. ベトナム戦争の時の昔だね。ベトナム戦争の時この2つの巨大な基地が、まあ、 So 拠 during 点だったんです。 the Vietnam War, those bases were big. だけどその後ね、フィリピン人がね、もうアメリカ軍基地いらない、出て行ってくれって言ってね、アメ But リ then カ Filipinos, they say like, oh, we don't need Americans anymore. Please go away. でアメリカもね、もうもうお金使いたくないから、じゃあバイバイって言って帰ってくれ And the US didn't want to spend money to maintain the bases too. So they're like, oh, goodbye. そしたら And then 中国軍が China came. サウスチャイナシーにいっぱい出てきたっていう And ね。 then so China came to the South China Sea. それで今、アメリカ軍がね、もう一度フィリピンに So now the US is coming back again and training with them, right? Doing joint exercises and so on. And also the US is giving some free stuff to Filipinos so that they can collect information and so on. まあだから世界地図でね、イメージしてほしいんだけども、地図をね、頭に、要するにアジアにおいては台湾がまあ一番戦争が起きるか起きないか大事な場所なんで、台湾がね。And we want you to picture a map in your head. So the emergency will occur probably in Taiwan, and that's what we think. で、台湾のすぐ北にあるのが沖縄なんですよ。 And right above Taiwan in the north, there is Okinawa, right? だから沖縄にアメリカ軍の基地もいっぱいあるし。 Philippines, Okinawa. で、まずだから台湾の北にあるのが沖縄ね。まずそ I こに mean, しか。 Taiwan and then Okinawa, and then in Okinawa there are US base. で、今自衛隊も増やしてる。 And then self-defense force presence is active there. で、その台湾の南にあるのがフィリピンなんで And the south of Taiwan is the Philippines. だから結局台湾が戦争になるときにはもちろん北の沖縄も関係するけど南のフィリピンも関係するわけだよね。So when Taiwan emergency occurs, of course the north part, Okinawa matters, right? But at the same time, the south part, the Philippines, will play a key role. だからアメリカ軍はそっちにも出て行って今一緒に訓練してる。So the the US military force, they are there to work with them. まあいうことなんですよね。だからまあその台湾全体を取り囲むそう新しい状況が生まれているということで。So like we are circling around Taiwan to cooperate together. っていう状況になってる。
Yeah. We should have listened to General Patton 総督の言うことを聞いておくべきだった。ジェネラル、パットン将軍じゃないの？パットン。なんて言った私今。総督って言った。パットン総督、それは香港で将軍だろ。パットン将軍だろ。パットンって言ったね。比べられてたんじゃないパットン将軍ってのはあれでしょ第二次世界大戦の時の戦車部隊のあれなんじゃないの？多分そのだと思うけどな。そういうことか。聞いて。Is that Patton, General Patton is Hong Kong? なんて言った？だから第二次世界大戦の時の戦車部隊の将軍だよ。戦車部隊 The troop of tanks during the World War II? と思うけどね。I guess. Operation Paperclip is not something I take very seriously. Operation Paperclip, what is that? There are lots of words and expressions that I'm not sure of. Paperclip 作戦。アメリカ軍がドイツ人の優秀な科学者をドイツからアメリカに連行した一連の作戦のコード名。難しいな。がなんて言ってんの？それで。が is not something? I take very serious. まともに聞かないよって。Let's see. Just going through your comments. まあ、ということで、まあ、様々なですね、ニュースを取り上げて、話してますが。So, yes, we are taking up different news. Oh, yeah, the Sikh cases on the newspaper as well. イランの制裁を解除するかもしれない。なんかイランがアメリカがThe US might lift the sanction in Iran. イランとアメリカがね、囚人の交換をしたらしい。捕虜交換。捕虜捕虜の交換をしたんで、イランとアメリカが。Captured people, like they exchanged the 囚人 ?18 日だから、なんていう囚人じゃなくて、囚人交換。Like prisoner exchange happened between the US and Iran. 5人がアメリカに帰ってきたのね。And 5 people came back to the US. で、アメリカは2人をイランに渡した。And the US gave back 2 people back to Iran. で、まあ、イランとアメリカは、まあ、要するに今のバイデン政権がなんか取引をやってる。So there's some deal going on between Biden administration and Iran. 大丈夫かなって心配だよな、ちょっとね。And my husband is like, are they okay to do this? ちょっと心配してますね。So we are worried. Man, just like Obama though, like during Obama administration, there was an Iran deal. で、まあトランプがね、最悪のディールだっていうことで、あれ破棄したでしょ。当然だよね。あれは正しい判断だと思いますよ。And then Trump said that that's the nightmare, like that's the wrong thing to do, and then he discarded the deal. And that was the right thing to do. だからトランプ政権はね、本当に正しいことをいろいろやったと思うんですよ。はっきり言ってね。Trump administration did a lot of correct things. で、イランの核合意っていうね、それをね、まあ、破棄したわけなんだけどもね。イランとの、オバマ政権がやったイランの核合意というのを破棄したわけなんだよね。For example, Trump administration discarded the deal with Iran deal. で、これだけど、これ世界中から非難されたし、日本のメディアももうずーっと批判してたんだけども。And it was criticized by the world, including the Japanese media. だけど、これはね、間違いなく正しい判断だったと僕は思いますね。But in his opinion, there's no doubt that it was the right thing to do. まあ実際悪いディールだったんですよ。So yeah, it was like practically it was the bad deal. で、だからこれイランがね、もう核兵器を持つ可能性が非常に高いんだよね。So there's a high possibility that Iran is about to have nuclear weapons. で、ところがそのイランが核兵器を開発すればですね、これイスラエルは絶対認めないからイスラエルが攻撃する可能性が出てくるわけ、ね。But then if Iran have nukes, then Israel will not be silent and they will start attacking them. もうそうなると大変な問題になるんだよね、これね。Yeah, if that happens, then there will be a chaotic situation. だからイランの核兵器の問題はどうするだから変なねディールをね、もうとにかくバイデンがしなきゃいけないという。So we are hoping that Biden doesn't have any like bad deals with Iran.
まあ、そこは心配してますね。So that's something that he's まあ、だからちょっ worried と見ておかないと about. いけないなと。この So 囚 we 人 have 交換の話はね。 to, so we have to keep an eye on this prisoner exchange. だから結局、目の前の、結局、今、ウクライナ、ロシアの戦争にアメリカこれだけバイデン政権突っ込んでるから、他のことに手が回らないからね、もうイランとはちょっと取引して収めとこうかみたいな話にされるとね、いや、そっちもそっちで大変な問題になりますよってことなんだね。So of course, like Biden administration right now is busy with pouring all their energy into Ukraine situation. So other things are kind of they're not taking them as seriously. And so as for Iran, like they have the deal. So yeah, we are hoping that it will not make things worse. だからそこはちゃんとチェックしておかないといけな So い。 we have to keep an eye on those things. と思います。Yes. And that's what we think. Trump is a business leader for his faults. He understands deals and the bottom lines. Exactly. Yes. Because it's very like business and politics are actually very similar. Lots of benefits and how to fight around them, like making friends with enemies and that deal. Joe Biden will get his 10% from Iran. Is that true? But we wouldn't be surprised though. Like we're really hoping that it's not a commission of the U.S. like McCarthy will poke into the Hunter Biden situation more. We want to know, like we don't care about the gun possession. We want to know about the business deals with China. そうそう、それが一番の問題 Yes, なんだ。 that's the most important part. そこは明らかにしてほしいね。 Yes, we want that to come out to the light. Okay. OK。それでは1時間ぐらいになりますので、この So 辺りに it's して。 been about an hour, so I guess we are going to go. まあ Yeah. まだチャンネル登録してない人はチャンネル登録してください。 So if you haven't, please subscribe to this channel, hit the bell so that you won't miss our live streams. Okay, That- we will probably like we were saying like, oh, yesterday like we were supposed to come, but then we're like, oh, maybe let's do it in like every other day, like once in 2 days. それからランダム横さんを応援したい人はペイトリオンでお願いします。 And if you can afford to support me, join my Patreon. Yeah, I need to post something there. I'm not touching that. So いや、まあ But- で、まあこのチャンネルを応援してくださる人はスーパーサンクスやand if you are here to support this channel, then please give me super chat or super thanks. Yes. So this, of course, like this, just run by me and my husband, and we do it for free. So I hope that we helped you in some way, and we'll be glad to receive any super chat or super thanks. Okay. OK まあということで、だんだんね、少しずつ増えてきてくれるといいなと。 We are hoping that there will be more viewers. っていうか、大体まああなたのツイッターで告知するからね、ツイッターもフォローし Oh ていて yeah. ね。 So make sure to follow me on X or like former Twitter at Random Miyoko so that you will know when I'm going live. Okay. まああ Yes. なたの個人のライブストリームは夜の時間にやるけども、この2人のやつはまあIn the Morning US でやるからねと。 He's like speaking like a half English, half Japanese language. But anyway, so my live stream will go on like I will have it at night for Americans, and this will be like my husband and I. When we go live together, it will be in the morning for you. Okay. All right. Thank you for your time and insight from across the ocean. Thank you so much for tuning Thank in you. and listening. うん、 Okay, so yes, it's so hard to say bye, but we're gonna go. Okay, so thank you so much for watching, guys. Let's see you soon. Okay, bye.